Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bagaimana kabarnya? Apa Indah sehat? Alhamdulillah sehat, Pak. Bapak tidak lagi sibuk, kan? Bapak lagi tidak sibuk. Bisa langsung mulai saja ya. Mungkin berapa menit waktu yang akan kita gunakan? Sama seperti kemarin saja, Pak. 10-15 menit. Apa bisa begitu, Pak? Dengan senang hati, nak. Oh iya, bagaimana kelanjutannya Indah? Sepertinya keputusan saya sudah bulat, Pak. Bisa Indah jelaskan keputusan apa yang Indah maksud? Keputusan untuk berhenti sekolah, Pak. Untuk apa saya sekolah kalau harus melanjutkan ke jurusan yang tidak saya minati? Saya sangat kecewa, Pak. Bapak bisa merasakan apa yang kamu rasakan saat ini. Tapi kamu jangan dulu gegabah dalam mengambil keputusan ini, Indah. Terus saya harus bagaimana lagi, Pak? Bapak ingin tahu apa reaksi orang tua kamu setelah kemarin bertemu. Orang tua saya sangat kekeh, Pak. Bahkan saya tidak diberi kesempatan untuk menjelaskan alasan saya tidak mengikuti keinginan orang tua untuk masuk ke jurusan kesehatan tersebut, Pak. Bisa Bapak tahu apa alasan Indah untuk tidak masuk ke jurusan kesehatan sesuai dengan keinginan orang tua tersebut? Karena saya merasa tidak mampu di bidang tersebut, Pak. Saya lebih suka bidang kesenian, untuk itu saya mau masuk jurusan sastra tasik. Kamu yakin dengan pilihan kamu? Iya, Pak. Saya banyak mengikuti kompetisi di bidang kesenian, dan saya selalu menang dalam lomba tersebut, Pak. Saya sangat berkeinginan untuk meningkatkan kemampuan saya di bidang itu, Pak. Bapak sangat salut padamu, Indah. Sepertinya kamu sudah mampu merancang karir sesuai dengan bakat yang kamu miliki. Iya, Pak. Saya sudah tidak tahu berbuat apa lagi. Saya sudah berputus asa. Bapak melihat kamu masih punya semangat untuk menggapai apa yang menjadi cita-citamu. Kamu hanya perlu memberikan kesempatan pada dirimu bagaimana caranya agar orang tua kamu bisa memahami apa yang sebenarnya yang kamu inginkan. Bapak percaya kamu bisa melewati ini, Indah. Terus, apa saya harus berbicara lagi dengan kedua orang tua saya, Pak? Ya, benar sekali, Indah. Kamu perlu melakukan ini sekali lagi. Indah harus sampaikan bahwa minat dan bakat Indah itu ada di bidang seni. Jadi lebih cocok masuk sastra tasik. Baik, Pak. Saya akan mencobanya lagi. Begitu dong. Bapak sangat bangga padamu, nak. Oh iya, sepertinya sudah 15 menit dan Bapak sepertinya harus mengakhiri pertemuan kita pada kali ini. Iya, Pak. Nah, bagaimana perasaan Indah? Saya senang karena saya bisa mendapatkan semangat lagi. Nanti setelah bertemu dan berbicara dengan kedua orang tua, saya akan menghubungi Bapak lagi. Ya, Bapak juga senang karena Indah masih berkeinginan untuk mencari jalan keluarnya. Kira-kira kapan? Kapan? Kapan, nak? Hari Kamis bisa, Pak? Bisa, nak. Nanti tolong ingatkan lagi Bapak via WA ya. Siap, Pak. Terima kasih banyak atas waktunya. Sama-sama. Terima kasih juga sudah mempercayakan masalahnya kepada Bapak ya. Mohon maaf atas segala keterbatasannya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, Pak. Ya, sampai ketemu besok ya. Iya, Pak.